Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче республика Пуҫлӑхӗ Владимир Аврелькина экономика министрне ҫирӗплетни ҫинчен пӗлтерчӗ. Вӑл хальлӗхе чи ҫамрӑк министр. Ҫамрӑксене яваплӑ ӗҫе явӑҫтармалла, вӗсене шанмалла терӗ Михаил Игнатьев. Ларура правительство кун йӗркине кӗртнӗ 27 ыйтӑва пӑхса тухрӗ. Чӑваш Ен Раҫҫейӗн чи лайӑх спорт субъекчӗ шутланать. Ҫак хыпартан пуҫланчӗ паянхи лару. Физкультурӑна тата спорта аталантарас енӗпе тӗллевлӗ ӗҫлекен регионсене палӑртмалли ҫӗршыв конкурсне виҫӗ ҫул каялла ирттерме пуҫарнӑ. Чӑваш атлечӗсем хӑйсене ҫӗршыв, тӗнче шайӗнчи ӑмӑртусенче тивӗҫлипе кӑтартнине кура вӗсен сумӗ те ҫӳллӗ шайра. Физкультурӑпа спорт учрежденийӗсен финанс центрне уҫас ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ ларура. Республика Пуҫлӑхӗ бухгалтерсен йышне май килнӗ таран сахалрах хӑварма хушрӗ. Тепӗр савӑнӑҫлӑ хыпар, «Газпром» акционерсен пӗрлешӗвӗн председателӗ Алексей Миллер ҫак кунсенче газ кӗртмелли график планне алӑ пуснӑ. Ҫав программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар хулисенче пур тӑватӑ объекта тата Атӑл леш енне газпа тивӗҫтерӗҫ. Ҫак тӗллевсене 2013-2014 ҫулсенче пурнӑҫлама «Газпром» 500 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. «Газпромӑн» Шупашкарти регионсен хушшинчи газ пӗрлешӗвӗн генеральнӑй директорӗ Кимедин Мифтахутдинов пӗлтернӗ тӑрӑх, ҫак программӑна кӗртнӗ Раҫҫей регионӗсенчен Чӑваш Ен пӗрремӗш шутланать. Ку тивӗҫ вӑл газшӑн вӑхӑтлӑ тӳленипе ҫыхӑннӑ. Михаил Игнатьев влаҫ органӗсен муниципалитет тытӑмӗсен ертӳҫисен хӑйсем ҫине илнӗ яваплӑха туллин пурнӑҫламаллине, шанчӑка тӳрре кӑлармаллине ҫирӗплетсе каларӗ. Канашра халӑха социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен комплекс центрӗ уҫӑлмалла. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин Юстици министерстви хӑйӗн кӑҫалхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Нумай хваттерлӗ ҫуртсенче тӗп юсав ӗҫӗсем туса ирттермелли ыйтӑва ҫӗклерӗҫ. 2014-2016 ҫулсенче пӗтӗмӗшле пурлӑх лаптӑкӗн пӗр тӑваткал метршӑн 5 тенкӗ те 20 пус тӳлемелле пулӗ. Аш-какай валли ӗрчетекен выльӑх тытакансене патшалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерӗҫ. Шултра мӑйракаллӑ 100 ытла пуҫ усрамалли ферма тӑвакансене тӑкаксен 20 процентне каялла тавӑрса парӗҫ. Республика бюджетӗнчен миллион ытла федерацирен 700 пин тенкӗ ытла укҫа уйӑрнӑ. Регина Кубайкина, Андрей Спиридонов, Республика.